Connection. Grabe pong pasasalamat ko na sa Diyos, saka sa Inda, sa mga Villaperte na nakapupunta po sa Indadigdig. Da po kami kuryente, teos kaya kami pong maray. Tapos nagtatanong man sana po kami, hindi. Yung man sana po trabaho ko magtanong. Gibo ko magtinda-tinda na sana po sa gulay. Daw por pauno po nakatuturak pa man sa pagbuhay. Agad po ako ng tabang pinansyal kay Luigi. Napambakal ko po ng bulong sa aki ko at di na po siya makalakad. Di po siya nagdalawang isip, binigyan po ako agad niya pag abot ko po ng mga papel ng aki ko. Agad-agad man po niya akong inasakaso. Masasabi ko po na yung panahon po natin ngayon is pandemic. Hindi po madaling makakuha ng pera. Sir Luigi, nagpapasalamat po ako kasi nung na-met mo po ako ngayong araw na to, hindi ka po nagdalawang isip na tulungan po agad ako. Ipapangako ko po sa iyo na yung tulong mo pong binigay sa akin ngayon, hindi mo po yun pagsisisihan. Pagbubutihin ko po yung pag-aaral ko. Nag-agad po akong tabang kay Luigi Villaperte. Grabe pong pasasalamat ko. Tinabangan po ako ng cash na 4,000. Idol po kita, Sir Luigi, saka si Governor Biggs Villaperte. Padangat ka mong maray na mo, Elero Villaperte, mal na mal po ika na mo, ng mga taga-Balacan. So, ako po dating electrician sa Manila. Iyo po to si taon na naglaog ang pandemic. Ngunyan, pag uli ko, na mati ko na magayon ang negosyong ining cake. So, tigfokusan mo yung negosyong ini. Ngunyan, dakol man ang nag-order, nakakasabay man, lalo sa ngunyan na panahon na ining pandemic. Salamat kay Sir Luigi, tapos sa bilog na DSWD, sa tabang na ining tinao sa Muya. Ako nakatanggap ng 15,000 araw kanita, may pandemic na nangyayari. So ngunyan, kadakulang po baga ang mayong trabaho, nawaran. Ngunyan, yun po ini, nakula ko na tabang na itatao sa Muya ang negosyong ini. Huwag po kami ng page sa Facebook. Bisitaw na lang po nindo Lara Sweets. Yan po duman ang mga na-post mi na nagibo mi ng cake, mga wedding cakes, party cakes. Huwag po kami duman mga design. Pwede po kami duman mag-inquire. Just PM lang po nindo ang page. May ma-reply po. May ma-reply yan sa inyo. Wala po ning onra sa mo. Ta mismong si Sir Luigi. Nagpagibo sa mo yung cake ang nakaulay po. Mag-prepare ng cake na may mukha ni Luigi. Dapat gwapo. Dapat? Oo, kaya. Sir Luigi, sa sunod pong pagbalik mo digdi, gigibuhon ko po si request mong cake sa kuya. Kaibahan po si gusto mong karakter na ika mismo. Salamat pong maray. Maray na ramrag kaninyong amin na welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Biyernes, Pitsa 27 kan bulan nin Agosto, taon 2021. May ribanang kita abot ng 11 o'clock in the morning sa pag-urulay-ulay kan mga napapanood na tema ngunyan aldaw na Biyernes. Pag-resibin ng report ali sa mga karonda, nangunog na sa satuyang Ace Reporter, Philip Barasina. Sa lado technical, yaon digdi si Felix Lagrimas. Yaon man sa information si Jimmy Guanzon. Sa opisina, yaon man si Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, Engineer Jim Soco. Asin man si Rodel Cesar.
Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar man kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indogabos. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta. Sa mga Facebook Live viewers good morning. Yaon tulos naka-watching ang sa kuyang amigo, Padihon. Si SPO4 Richmond Bonive Toriano. Kana Campaola. And Marina Aga sa family. Stay safe and healthy. Good morning man ki kamahalan ng sa iyang bunso na magayong-gayon. Siri man po sa mga nakatutok mo niyan sa Transistor Radio. Good morning po sa Indogabo. Sa mga gustong magpartisipar, mag-text sa 09-48241-7675. Sa moya pong tatandalan ng sa inyo mga greetings, mga pangapudan, opinion, reaksyon. Sa laog tabi ka na sa tuya pong programa. Bago pa lang ako idol maglaba. Sabi ni Idol Richmond, ano? Mapagal nga pa di. Bulad na kuno siya kan sa iyang linabahan habang nag-aantabay man sa satuyang programa. Garo exercise man nga yadi. Mga tugang, may mga nagre-react na naman na sinasabing porki kalaban sa politika kan mga Villaperte, ini pong si Mayor Tambong Galuntakan na pili. Kaya dapo sinuspindi kan sangguniang panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. Ay di man po yan sususpinderon kung mayong probable cause. Saka kung mayong nagreklamo, yung problema pigreklamo po ining mayor dyan sa pili. Kaito po bagang mga nakaaging bulan. Ini pong programa, proyekto po ni Governor Mix Villaperte ng iconic Capitol Building. Ang pigpapara ulang po. Saro ini nag-uulang na ini mayor na ini, oppositionista man ini. Na imbis pong agko na kita sa di probinsya nin pang world class na Capitol building, ining iconic na ini, maurag pala ng design ka ini. Pambihira ini, kuta na labo-labo na ang trabaho kung dahil man ini pigpaparaulang. Pigpapara kontra, kesyo po da kaya may mga paraumang nagkaarapiktaran. Ang sabi po kan Kapitolyo, manapiktaran na daipig tawanan po para sa indaman na compensated na mga with inaapod na kumbagaan na daga kung nasakop man ka na anlote na patutugdokan ka na iconic Capitol building. Siyempre, si para man sa bayad sa inda, itatao yan ka na gobyerno probinsyal. Kaya maman inapi, ang pigpaparakuraw kay kanini Mayor Tambong Galunta. Inarapidaan mga paraoma. Samantala pong sa mga apektadong paraoma, tinawan ang panin na housing project kan na probinsya ng Camarines Sur ni Governor Mix. Tinawan trabaho, tinawan ng hanap buhay, tinawan pang salit na negosyo. Tapos may bayad pa itong mga lote. Saka ang korte mismo nagtataram na itong mga ibang mga landowner dyan o paraoma, kinakaipo na magbakante yun ang lote, lalo na kung pagsasadiri kang gobyerno probinsyal. Kundi pigpaparakuron traffic hanggang sa yaon na po sa korte. Ngunyan, ang korte nagtataram na ipadagos na po kan Kapitolyo Provincial and Project.
Aros, sabi ka ito ni Mayor Tambong Galunta, mahuba ako! Mahuba ako! Alagad huba ng bado, gusto pang hubao ng pantalon niya. Maringaning, akan mahiling so brief ni Mayor Tambong Galunta, baagong brief ang suulot niya. Kaya lang po, nakakasupog sa sarong elected na local chief executive, na yaong ka dyan sa tao kantinan po, nagkukupa-kupa, nagkukurahaw, nagpo-protesta na una mo, nagkukumahog, para lang labanan ang magayon na programa po ni Governor Mix Villaperte kan probinsya ng Camarines. Ang paghuna niya, sikat siya. Ang paghuna niya, bida siya. Ngunyan po, dahil po sa may nagreklamo sa iyang mga pag-uugali na nahiling kan na publiko, nagaro pinasupog niya ang mga nagburuto sa iya dyan sa Banwaan kan Pili. Ako mo siya alkalde. May nagreklamo. Kaya po si Mayor Tambong Galunta suspendido sa ikaduwang pagkakataon. Huli sa kasong grave misconduct. Nahiling na nindo yan. Kung bakong malala bagaan na pag-uugali nin sarong politiko, di man mapapatawan nin na suspensyon kana sanggunian panlalawigan. Kaya itong mga iba pa dyan ng mga mayor na igwang mandatang ugali, na pagkamo po iriniklamo sa sanggunian panlalawigan, pag iyan dinangog, asin kon huna-huna na talagang igwa ka mong nakomitir na pagkakasala, baad man mapatawang ka mo nin suspension order man ka na panlalawigan, siyempre aaprobaran yan ka na gobernador. Kaya liwat na naman pong nasuspindi ang mayor dyan sa Banwaan kan na Pili Camarines Sur. Dahil po nga sa nabanggit ko ng violasyon or reklamong grave misconduct o pag-violar, paglapas sa Section 3 kan Republic Act 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act na isinampa laban sa iya ni Elaine Siron. Naglalataw na guilty sa kasong grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, si Mayor Tambong Galunta, matapos na pabayaan kani ubagaman na tugutan kaning patrabahon si Engineer Rex Resuena, palagong kani maging municipal administrator dyan sa local government unit kan napili, maski dahi po o bakong kwalipikado ang sinambit ng inhinyero sa sinambit na posisyon. Kung magigiramduman, dahi po inaprobaran kan Civil Service Commission, asin kan Sanggunian Bayan, ang employment ni Resuena, alagad tahasan pa man girara ining pinatukaw ni Bunggalunta sa pwesto asin sa presente, nagsusildong hali ang pundo sa tuya pong lokal na gobyerno dyan sa sinambit ng Banwaan. Maski nga ni sarong paglapas, pagbayular sa satuya pong lay. Dapat kaya mag-agi manggiraray sa magkakanigong proseso. Kaya sabit na nga ni, bakong porke kamo local chief executive, bakong kamo porke alkalde, bakong kamo porke may halangkaw na posisyon sa gobyerno, maging sa mga pribado na mga korporasyon, dahil nangangahulugan ang sarong chairman of the board, maging sa iba pang mga kooperatiba, asin iba pang presidente sa korporasyon or kooperatiba. Dahil nangangahulugan na porke kamo po ang nakatukaw na mas pinakalangkaw na pwesto, kamo na po permi ang masusunod. May mga board
of Directors na dapat magkonsulta ka mo or tugot sa indo sa anuman indong aksyon. Siring man po kan alkalde. Sa mga alkalde, kinakaipuan man po ang pagtutugot, pag-aprobar kan mga hiro nindo, aksyon nindo, kan mga sanggunian panglalawigan, sanggunian na bayan, sanggunian na panglunsod sa nasyon kan Pilipinas. Dahil porque kamo ang pinakangalangkaw na pwesto, kamo na sana po permian na masusunod. Kaya kung may nagreklamo, inaaksyonan. Kaya kung igwaman dyan mga iba pang mga alkalde na sa paguna nindo nag-aabuso man kan sa indang poder. Kung naniling nindo igwaman dyan mga alkalde na haros iyo na an lay. Ang gusto, an masunod, an sa iya ng panggogoberno, an sa iyang lay. Abo na magpasakop sa dapat na proseso kan sa tuyang lay, kan sa tuyang batas sa nasyon kan Pilipinas, ay magkakanigo lang po na dapat ireklamo manindo po yan. Saka dapat sa sarong ilihidong opisyal, mag-serving modelo. Mag-serving modelo sa gabos ng mga constituentes ninda. Na dapat sa pagtaram, sa paghiro, maging maingat. Bakong araw kaning ki Mayor Tambong Galunta sa Rosa na malisyang ko kaning mandatan ugali. Kanyaon sa tinampo, nagkausa ning trapiko. Pagkaguro mo kan bulos kan trapiko, tayaon sa tao kan tinampo. Kung dahil lang nasaway kan sa iyang aking babae, pati pantalon hubaon pa, mabold na da siya. Sige pang kuraho na mahuba ako, ngunyan suspendidok ako. Nangyayari. Kaya dapat bakong arog po kaya. Tama lang na kung halimbawa may reklamo, di darahon sa korte. Tama lang na kung nag-uupunir sa, kung halimbawa, nag-uupunir man kamo sa project na probinsya, agiyon nindo sa tamang proseso. Dahil nakaipuan pang garo na baga itong rarali, nagprotesta na kaipuan pang teripon sa tinampo. Palibasa ito man nasaro niyang busing sa politika na silando andaya, yaon man duman, saro man ang nangingisog. Haros sa samukon an sarong CSU kan Kapitolyo Provincial. Dahil grabe ang kaanggutan ninda sa mga Villaferte. Dahil grabe ang pangarap kaning grupo kan oposisyon na pabagsakon po ang mga Villaferte sa probinsya. Mala, kan maglaban baga si Lando Andaya ki Gobmix Villaferte, tampaguna ni Andaya, makusog siya. Makusog ang luya niya, pagabot tigdi sa ringkunada, kusog luya siya, digdi siya pinarampaog sa buto, ni Gobmix Villaferte sa Partikan Rinconada area. Makusog man talaga siya sa first, second, third, and fourth, tagana siya duman. Pero pag-abot digdi sa Rinconada, kusog luya siya. Digdi siya pinanguragan ni buto ni Gobmix Villaferte kaya pinasukamang siya sa laban ka nakaaging eleksyon. Siguro dahil panahulian kaya haros sa gabos na sanang gibo kan mga Villaferte, magni El Rey, magni Luigi, magni Migs, pirmi na sanang maraot sa ibang grupo kan na oposisyon sa probinsya ng Camarines Sur. Ano ba yata pigpaparauulang nindo aning iconic Capitol Building? Nakuta na sarong pang world class na proyekto ini. Maginining Pili Airport, ang expansion kani yung Pili Airport, igpaparakurong trapa nindo. Nakamunga ni, mayo manahaman ng mga project po dyan sa Partikan Pili Camarines Sur. Kuta na, kung sige ka mong ulang kan mga programa, proyekto kan probinsya ng Camarines Sur, magpailing man ka mo ng milagro kung ano man lamang ang ikakagurugalitan nindong project. Kung mayo man, puro sa naman ka mo pagkontra, kainutilan po yan sa publiko. Apektado po kani ang mamanwa ang mga taga Camarines Sur. Kaya po, ini pong paghahatol na guilty, asin pag-suspende ng 6 na bulan
ki Bungalunta, dahil po siya makakasweldo, dahil siya makakaresibinin na sweldo asin iba pang benepisyo sa laog ng 6 na bulan. Asin na maski anong mga benepisyo hali sa gobyerno, mientras na siya po akusado, asin man suspendido, dahil siya makakaresibinin miski 5 centavos na benepisyo o sweldo hali po sa lokal na gobyerno dyan sa Banuan po ka na pili Camarines Sur. Sige pati ning kurahaw na maurag ako. O ngunyan, suspendido ako ulit. Banduwa. Pangyayari ano. Oy, bilib man ako sa ibang mga sanggunian panlalawigan sa probinsya ng Camarines Sur. Ano man kamo, namimili man kamo ng mga mayor na dapat lang ipaapod ninto dyan sa sanggunian panlalawigan. Kadakol bagang may mga rinireklamong mga mayor man, nagkaperang mayor sa probinsya ng Camarines Sur. Ano yan na? Tamay sa rodang mayor man na kadakol ang kaso, ano yan taday nindo pinapapod man dyan sa sangguniang panlalawigan? Ano ka mo, may pinipili? O dapat kinakay po na ipaliwanag nindong maray kung tano ta igwa ngayang kadakol na kaso dyan na alkalde man sa probinsya ng Camarines Sur, ang pigpapara dangog sa na ngayon reklamo, na reklamo kani yung mayor dyan sa Banwaan kan pili. O itong iba ngayong mayor na grabe ang tambak ngayong reklamo. Dahil ngayon hindi pag-iimbitaran, ano ngaya yan na klaseng iyan? Ta gusto sa naman niya yung pagpara suspendiron ngaya. Ining si Mayor Tambong Galunta. O. Ayos man nga ni po nindo kung talagang may mga mayor pang may mga reklamo pa. Dango ko naman nindo, asin na, ano yan ta, garo dahil man lamang nindo dyan paaparisuron sa sanggunian panlalawigan kan na probinsya ng Camarines Sur. Tama o mali? Kung mali ako, di sorry. Kung tama ako, di so be it. Dagdagan pa ang kaigusan kan mga mauurag na mga board member kan na probinsya po ng Camarines Sur. Garo nagboto na mga board member honta anong apod kani board member or mga miyembros kan honta probinsyal garo 7 5 ang nagkontra plus presiding officer Vice Governor Imelda Papin, kaya talagang aprobado na masuspender po ining si Tambong Galunta kan pili Camarines Sur. Takadakol ang sasabi na sa padong pagkakataon na masuspindihan alkalde sa pili, kaya po naman gayud ngayon na magtanda, ining si Tambong Galunta, matanda ka na. Yan ang but sabihon, kutaan na, naka maswerte ka ta na ilir kang Mayor Gararay, saka nag-iedad-edad ka naman, maging matanda ka naman kuta na. Maging wise ka na. Dahil ka magpadara sa butsurnuman ni Andaya. O ta si Andaya masubin sa imo. Sa kasaropa, sabi ka ni ba mas maray mga hubi na ngunyan ang magkarandidato. Kaya sorry po sa mga maedad naman na mga politicians. Lalo na itong mga trapo. Traditional politicians na dawa nagtuturo-turumba na sa pagkakatindog. Bigwa nga na dyan, halangkaw pang opisyal kan sa tuyang gobyerno, pag na minsan naging guest sa sarong okasyon sa AP, maringaning dahil nagdasmag, dahil nagtumba, dahil nagpukan, nagtuturo-tumba na pero dahil pananggad kontento, gusto pananggad na magkandidatong vice presidente kanasyon kan Pilipinas. Por Diyos por Santo, kadakol man pong mga hurubin pang mga nagmamawot na maglawag sa batalya ng politika. Tawa na naman indong buwilo. Kamong mga maedad naman, sorry po. Marenang prarangkahan kita. Tawa na naman indo ng pagkakataon ng mga hobi ng mga politiko. Nasinda naman po ang pabilo nindong magkarandidato ngunya na 2022 eleksyon. Bako po ining ani ba dyan daw gusgusin na, nagtuturo tumba na sa pagkakatindog, haros arani na sa Alzheimer's disease, kulang na sana maging ulianin,
Saka mga hilango naman, maratio na, pumundo na sa politika. Arugo nindo, as in maging ihemplo, as in modelo nindo, na mga may edad ng mga politician sa Pilipinas. Ini pong si ang mag-agom na Congresswoman Josal Portono and Congressman Sal Portono, na sinda, pahingalo na. Sabi ninda, pahingalo na sinda sa politika. Tama na ngayon sa roming aking lalaking sulong aki ming si JP Sal Portono Jr. na iribay mi tahubin para board member sa masunod na eleksyon. Iyan ang the best. Itong bakong swapang, bakong ganid, itong bakong paslo o sablok sa politika o sa poder. Saka ang problema talang po kay Digdi Satoya, sa Nasyon kan Pilipinas, maging sa mga nagkakandidatong senador, daw ang mga gusgusi na, nagsirbi na ning kumpirang termino sa nasyon, gusto pa nagad magpara karandidato. Kundi depende na po ini sa kapalaran nindo. Depende na ini sa magiging desisyon sa pagpili kan mga elektorado. Pero para sa kuya lang, panahon ng na millennials ang nasa tuya ng panahon na iburuto ta naman sa mga hobi ng mga kandidato. O arog ki Governor Mix Villaperte, tahobin, kadakol na haman sa Camarines Sur. Kadakol na proyekto, kadakol na tatabangan. Iyan tahobin, maurag ang laban ninda ni Mayor Madel Alpilor, ta pareho sinda mahobi na kandidatong congressman. O digdi sa party kan Rinconada area, iyan kun umabante, dumiritsong lumaban congressman, ini pong si Mayor Madel Alpilor. May barbarita ako na sabi ni El Rey Villaferte, ni Congressman El Rey, sangon yan, malaban si Madel, taday paman nga eleksyon, mapangani ngayong filing kan na Certificate of Candidacy. Bahad nga pag-abot sa final na filing, aldaw na filing kan Certificate of Candidacy, baka ngayon ni mag-atras si Madel. Araw nga katong sabi, malaban kay Josal, tapos uminatras. O yan nga yan. Kaya, yung mananggada no, baka daa mag-atras, sabi ni El Rey. Tainot na inot na nga, si Mayor Madel baga nga, maman na gayong kwartang ilalaban sa pagka-congressman. Kung mayo nga sindang payo, for governor, kung mayo sindang kandidatong for governor na matabang senda sa karampanyahan, pangguro gastos, baka ngaya siyaan manganaan man sa gastoson sa mga linyada kan na opposition sa Rinconada, poon sa mga makarandidatong mayor, vice mayor, asin mga councilor, dahil man niya magugustong, dahil man niya tabangan. Paano ngayon kung siringilon niya siya katong pigkautangan niya? Sa muya ngaya, nagsisingil pa ngayon kami ni Portono, igwa pa ngayon siyang bayaran. Kinunoy ngayong Ortega, sinisingil pa siya, o paano ngayon? Okay, baad niya mag-atras si Mayor Madel sa laban. Kundi sabi man kaniba, magayong kuta na ngayon, mag-abante si Mayor Madel, laban kay Gubmix, nangaragay parihubin ang magbakbakan sa kargong congressman. Ta mga hubi na ngayon, millennials na ngayon kitangon yan. Sorry po sa mga ma-re-elect pa asin mga kandidatong mga may edad na naros pati paglakaw, medyo apektado na atakado na ning rayuma. Para sa kuya kaya, ito naman ko tanaan iba man na poder. Sa iba naman, pabilo naman ang ibang mga politiko. Kaya si Mayor Tam, medyo may edad na, sabi po kaniba Mayor Tam, panahon naman dang hubi naman ang mag-rihinar, mag-pugol nin renda, mag-administrar kan banwaan po nin PD Camarines Sur. Lalo ng 6 na bulang kang daing sweldo, ano pa, kung mariili ka, ano pang igagastos mo sa mga mahagad sa imo nin tabang, di ba? Sa 6 months na yun, inda ko lang kung ano na mangyayari, baka mapungot na ni si Mayor Tam, dahil naman ang gadi magkandidato, makakatipo ng marayan sa imong kalaban. Saka, paano naman gayod na haloy ka naman po nagparasirbi sa banwaan kan pili. Pinailing mo naman sa imong
Sabi mo nga ni Ken, maurag ako. Mahuba ako. Ngunyan, suspendido ako. Panduha ng bisis. Dahil bali, tabaka surugong ka na naman kan Malacanang. Depende po yan. Pwedeng surugunan naman ito makusog baga ni Tatay Digong, si Mayor Tambong Galuntano po. Pero ang request na lang sa sanggunian panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. So iba pang mga mayor man na may mga reklamo, saka kumbaga sa ano, sabi nga ni kayan tad-tad na nin reklamo, dahil nindo pinapa-apod as in pigdadangog ang mga reklamo sa ibang mayor sa probinsya ng Camarines Sur. Pirmi na sa nangin tinataanin focus as in man pirmi na sa ngayon tinataanin panahon nindo, garo baga special naman na maray sa indo ni yung Mayor Tambong Galuntama ni Campili. Padawa na pating bisis na suspindi. Samantalang sa ibang mayor na gusto man kan ibang tao, butante na dangugon man nindo ang mga reklamo, dahil nindo na kayang ano diyan, may pinipili ngay kamuman dyan sa sangguniang panlalawigan, mga bukal. Ang iba man pating bukal dyan, dahil mo man lamang pumaka or kaulay. Inot, ang mga kudal kan narong kan iba, aralang kawon. Ang iba man, amay pa kuno, udana. Ako nang nagigiri-exercise na ngaya, o kung ano kunya o na sa lawas. Ang iba man dyan ng mga board member na napakahirap man na makaulay kan publiko. Lalo na, kung may mga hubin man, sa mga maedad na, ang sabi tangani, pahingalo naman sa mga maedad naman na politiko, lalong-lalo nito mga trapo, mga traditional politicians sa nasyon kan Pilipinas, lalo na kung uugod-ugod na ang itsura, pumurupundo na sa ngaran ng politika, pahingalo na kamo. Alaga duman man sa mga hubin, lalo na sa mga aki, nin mga politikong nagserbiman sa sendang mga banwaan, syudad man o probinsya. Kung kamo man matampisaw, malaog sa batalya ng politika, kung may mga tao man na madulok sa indo na may katuyuhan, dahil man nindo ipapasa ang desisyon nindo sa mga magurang nindong politiko. Kaya nga ni kamo naglaog naman sa politika, kaya nga ni kamo makandidato ngunya na eleksyon na maabot. Ipailing nindo sa mga taong nagdudulok sa indo na may sadiri ka mong disposisyon sa buhay. May sadiri man kayo mo dapat na desisyon. Bakong masirimbag ka mo da sa mga taong nagdudulok sa indo. Dahil kung ngayon ni madidesisyon ng ta, ipapaabot kung una ngayon ni kipapa. Ano ba man ipapaabot ki mama ninda. Sinda ngay kanian madesisyon. Ulay ko nga ikan mga kandidato. Anong itaan madesisyon si papa mo sa kasi mama mo kung approve ini yung daradarang surat. Pur Diyos ipur santo. Saro paning, uy dahi daw nindi burutan mga iba man na hubin. Dawa pa yung hubin. Kung baga millennials na usong nyan. Kung may gatas pa man sa ngabil, sa kadaya man tataong magdesisyon ka na sa iyang paninindugan. Kung mayo man yung paninindugan, as in sa diring disposisyon, as in desisyon sa buhay. Puro pundoon man na iburuto ang mga araw kayo na klaseng kandidato. Tama o mali? Dapat kamo tamalaog na sa politika. Kung manggana pa lang kamong board member, nagsisisin regular, burutuhan ang mangyayari. Matiks ka pa ki mama mo o ki papa mo, ano ngayon eh? Mabuto ako yes o mabuto ako no o ma-abstain ako. Kalukuhan baga. Sa katarantaduhan baga na malaog ka sa politika, magkaigwa ka ng sadiri mong desisyon sa buhay as in disposisyon. O, di ba? O, may malaog dyan na konsyal, banwaan man o probinsya o syudad. Pag dinudulok da kan na ibang tao, masulusit gaydo kung anong katuyuhan. Dahil da makadesisyon, takaipuan pang ipaabot sa papa, sa kasamama. Katarantaduhan bagan araw kaya na nakakapalumural o nakakapaluyan ng ginhawa sa botante para iboto ka mo. Diyan pa sana nagpapailing ng maluyak ang kandidato. Diyos ko po, ano na tayo? May mga sorsyon man talaga digdi sa ibabaw kang ginaban. And pasensya na po, Mayor Tambong Galunta. Panduang ka na naman ng suspensyon na ipinataw sa iyo mo kan sanggunian panlalawigan.
akan na probinsya po nin Camarines Sur. Dahil po kaya sa ikaman po kaya daog mo pa artistahon ang dating. Kulang na sana sa imong maging bold star. Sabi nga ni Presidente Duterte kan uyam kay Isko Moreno, ito ba ang gustong maging pangulo? O pangalawang pangulo si Isko Moreno? Tinitingnan ko ang mga bold picture nito. Oh, tingnan nyo, nakabrief na lang. Sinisili pang maliit niyang ari. Kundi kang panahon man kaya baga, naglaog artista man talaga niyo. Kundi, garo ka mong duwa ni Mayor Isko, garo nahiling na nakabrief na sana sa publiko, lalo na sa social media. Nakakawaranggana po yan araw kaya na aktuasyon. Ang dapat sa sarong elected or maging mga government employee, maging modelo po kamo kan publiko. The way you talk, the way you act, you are always pati subject for scrutiny and criticism. Kaya kamo na mga politiko, gabos! Kung kamo man natutuyaw, kan media, or kan publiko, kan sa indong mga hero, kan sa indong ginigibo, lalo na ang mga pondo na sa indong ginagamit sa gobyerno. Hali yan sa pinagganutan, haros katumbas nin pawis asin dugo. Kan mga namamanwa ang Pilipino, hali sa buwis kan mga namamanwa ang Pilipino. Ang pirak na sa indong pigagamit sa pag-operar, pag-administrar nin sarong lokal na gobyerno, asin national na gobyerno. Kaya you are always subject for scrutiny and criticism, and you are always subject for auditing. Kaya nga ni ipoy gwa kitang COA. Ani bang mga tinatamaan ka na COA report, nag-uurag-urag, nagmumurto-muto. Kasi dahil nito pinapakaray ang paggastos kan pirak o pundo kan sa tuya pong gobyerno. Ayuson nga ni nindo. Dapat may mga attachment tulos ka mong i-attach na mga resibo, butcher. So mga unliquidated cash advances. Dapat na areglado po. Kaipuan lang nindong i-report COA sa publiko, kaipuan man i-report kan sa indong mga local chief executive sa publiko, kung paano nindag ginagamit ang pirak na hali sa buwis kan mga namamanwa ang Pilipino. O pag na-audit ka mo, napapalawasan ka mo, namuruto-muto, naurag-urag, kung ano-ano na. Gusto nang baliwalaon ang COA. Na iyan po, obligasyon kang COA para magkaigwa kita ng check and balance. At least malinaw na ang COA dahil man nagtataram na kung may nawara man o dahil gamit na pundo or kung dahil pa man niya naliliquidate, dahil man pigsasautan ka mong naghabas na ka mong kampira kang gobyerno. Pero kay po lang na i-comply nindo ang mga rekisitos. Klarohon nindong maray ang auditing, ang record para sa pag-audit man kang COA. Ayuson man nindo. Saka obligasyon nindong i-report nindo sa mga namamanwa ang Pilipino, sa mga constituentes nindo, na magkaigwa po kamo nin total transparency kan sa indong administrasyon. Kaya ako suya sa sakuyang personal na opinion, hindi ako po sa indo. Ini sakuya sa naman na opinion. Buisit na buisit ako, dinidimon yung marayan sa kuyang pagmati, garo ko ginagaranot sa kasuyaan. Garo impyerno ang pagmati ko, duman sa mga local chief executive, mag-mayor man yan o kung magano ka pa, nan opisina mo, haros dait ka na nahihiling sa kwarto mo. Pag ako na dyan sa imong opisina, ang gusto ko mga tugang asin sinasaladuhan ko, ang mga opisyal kang gobyerno, na yaon sa lawag kan opisina nindang transparent, salaming, ang nahihiling, anyaon sa laog, nag-uupisinang opisyal kang gobyerno, ilihido man siya, or appointed official siya. Iyan ang gusto ko, saludo, duwang kamot saludo ako dyan. Dahil, dyan pa sana nahihiling mo na mayo siyang itinatago sa mga naman, sa iyang banwaan, sa iyang mga nasasakupan. Diyan pa lang, nahihiling mo na talagang ang kaulay niya, nahihiling mo. Bakong arog man kanibang opisyalis di gobyerno, naharos baga confidential lang maray ang kaulay. Naharos pa sana dahil mo na mahilingan sa iya,
lalawgon, itsura sa loob kan opisina, ta intero bagang taragong intero. Anong klaseng opisina yung gobyerno po kamo? Gibunin dong mga Aruken style na mga local officials or national officials kung ang sinisweldo nindo, kung ang sa indong sweldo, sa diri nindong negosyo. Pero kung nagsweldo nindo, hali sa sweldo, sa gainanutan, haros magtururong pawis, uganot kan mga namamano ang Pilipino, por Diyos y por Santo, masupog po kamo sa publiko, sa mga nagboboto sa indo. Baragoy daw nindo, ang sa indo mga opisina, itong transparent, so naiiling kamo. Ta nakakabwisit, na aliban badan baga kung maray na, ani ba dyan ng mga ilihidong opisyal kang gobyerno, enterong tarahob na ang sa iyang opisina, dahil mo na mahiling, buwisit! Pasensya na po kamo. Kasi po ikaw talaga pong araw kayo nakabwisit. Dapat pang gusto ta po, pagsakat mo sa opisina kan sarong opisyal kang gobyerno, hiling mo tulos kung yaon siya sa opisina niya. Kasi salamin yan eh. Pero kung pagkasakat mo, hay, nan opisina digdi yun ni Busta. O, di ba? Ni Bus Nindo o ni Busta o ni Among Nindo, Among Mi. Di ba? Dapat hiling mo tulos, ayaon si Bus. Ay, salamat ta. Makakaulay ta. Pero dahil mo aram ta. May mga ano man pati, may mga Doberman man or mga bantay man sa opisina dadawa yaon mayo. Lalo na kung alabado, mga tugang kung nakabitis ang tao. Dahil talaga yan palalaogon dawa yaon kasi dahil mo nahihiling ang opisina. Pero kung itong sarong alabado, nakabitis man yan, naka-short pant man yan, pag nailing itong katuyuhan mong politiko, dawa harangan yan kan na gwardya, dahil yan dapat harangan. Dahil saro po yan sa nagbabayad din buwis sa gobyerno. Pag nagbakal ng pagkakanan sarong alabado, saro po siya sa nagkukontribuir, nag-share ng buwis sa gobyerno. Kaya dapat maging ang alabado, intertinon kan mga opisyal ta di gobyerno. Nakabitis man siya, naka-short pant lang siya, naka-t-shirt lang siya, dahil pa siyang karigos o kung ano pa siya. Dapat lang naasikasuho niyan. Kaya magayon kung transparent. Ang opisina po, kan nasa to yung mga opisyal di gobyerno, lokal man o nasyonal. Tama o mali? Kaya po, sorry kay Mayor Tambong Galanta, kung baka nasuspindi ka tayo, ka manin na kapasasawayan. Na saro po sa mainit ngo niya na pinag-uurlayan sa social media, maging sa mga radyo, sa imong pangaran sa pagkakasuspindi mo liwat sa ikaduwang pagkakataon kan sanggunang panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. Sa bagay na kasabihan iba, may edad ka naman, Mayor, siguro panahon na pahingalo ka na sa politika sa sunod na eleksyon, and siguro nga dapat nagpahiling ka naman in gabos mo ng karahayan na ipinahiling man sa tao, so be it na siguro yun. Magkakanigo na yun na saro ka sa maswerteng tao na nailihir na halangkaw na opisyal dyan sa Banwaan po kan Pili Camarines Sur. Akuon mo na yun na yan ang kapalaran mo. Ani man sanggo ng panlalawigan, panduha ka ng bisis po na palawasan man in suspension order. Kaya ang request po kan ibang namamanwaan, kung igwapo man dyan ng mga ibang mayor na dapat manindong aksyonan or dangogon ang mga reklamo, asin na patawan man in magkakanigong suspension gibuhin do antes pa man na magabot ang October. Bakong pirmi na sa naman ngayong si Tambong Galunta ang dinadali man kan sanggo ng panlalawigan, ay por medyo po taigwang nagireklamo. Ansi man na may mga katarantaduhan kaya nagibong kan opisyal, kang gobyerno. Kung mayong mareklamo po, day po yan maaksyonan. Ipaabot nga nindo ang reklamo, sanggo ng panlalawigan. Tangarig dyan ta po maaraman. Kung naaksyonan man po ang sa indong reklamo laban sa indong mga opisyal sa indong pong lugar. Kaya dapat sa mga opisyal di gobyerno,
panalimingan ta po ini, maging lesson learned ta po ini. Maging lesson learned ta po ini, dahil ta na pangarogan, na dapat po, dahil porke kita po, opisyal kang gobyerno, dahil kita masunod sa, sa batas, sa ley. May mga batas po na dapat sundon tagabos. Bako lang ang magsunod itong mga bakong elected official. Dahil po, nangangahulugan na kitang ordinaryong namamanwaan lang ang dapat magsunod sa batas. Pati po mga opisyal di gobyerno, itong lalong-lalo na may kapangyarihan o poder, dahil ta po abusuhon. Ana sa tuyang mga poder. Kita lalong-lalo na sa mga naghahaman, nagpapanday nin mga batas. The law maker, dapat law-abiding, abiding, ano po, itong nag-a-abide, nagsusunod sa batas. Bakong itong nagibo kang batas, saro man na tarantado, na pigbabayular ang batas. Bicol Connection Report. Yan man sa linya mo niyan, si Karundang Philip Barasina. Philip! Sa Karondang Joey, marahay na aga sa mga parantabay niya to. Sabi kanina, basta batas may butas. Totoo yan, basta may batas, may butas. Yan. In Kaya every rules, nangyayari- there is an exemption daw eh. Oo, kaya nangyayari sa tuya, kadakol exception. Puro na sa Mga exception. exempted, ang iba, Exempted pag niya. nagkasala. Ano man niya, exempted. O, pag minor baga, mayong kasong gayo. Yan ang problema talig sa Pilipinas. Kaya dapat ang batas para sa nakagibo ng kabos. krimen, na minor, libredo. Ay, dapat kaya kani mga madudunong ta mga legislador, ibaba pa sa mga 15 anyos or 13 anyos ang mga minor de edad na pwede ng panaguton sa batas. Bakong ang mga minor de edad na naimbulto sa mga minor crimes, dahil man pipiriso pa ta, minor de edad pa. Dawa nakakumitir na ang minor de edad, nin halangkaw o mayor na krimen, arog kan panlulugos. Minor de edad pa man kaya nga dahil pa pwedeng kasuhan sa kaikulong. Kaya dapat, ang gibon, amindaran ang batas sa juvenile justice system kan gobyerno. Dapat ipahuros na pa ang edad. Kung pwede 15 anyos, pwede nang ikulong, pwede nang kasuhan. Pag-abot sa araw kaya na bagay, nagkasalan minor, maski magabatan kasalan, papadabaon man kan DSWD. Papayabaon. Custody. Siyempre, kukustudinin din ta minor de edad. Pakakakanunin da yan. Oo. Kaya napapakarahay lugudan buhay kan mga minor na nagigibo ng krimen. Ibabagang mga kaya minor de edad na imbilto WD. sa panghahabon. Dahil mo man makasuhan nga dahil mo man maipapreso ta minor de edad sa naghabon. Maray kaya narugunan lay man sa Saudi. Anong lay man itong... Nanghapon, putulan ng kamot. Kung ano sa Saudi, kung ano ang nagkasala, iyo ang dapat Sintensyahan. sintensyahan. Halimbawa, rapist ka. Ano ang ginamit mo sa imong krimen? Panlulugos. Ang sa imong ikinabuhay. Putol. Alala. Yan ang kastigo. Maray nga kayang padatula digdi, padatulaan sa imong ikinabuhay, ta pupuguton, puputputon. May sakuliho yan. O, ika nga yan, ano nagkasala sa imo, sa ginibo mong krimen? Nambuso ka. Ay, ka pala nga parabuso sa mga Ay, nagkakarigos na mata mo, mga duldugon. kababaihan na huba. Ano nagkasala sa imo? Mata po. Mamaya, tabubuldiguntaan mata mo. Ano pa ang nagkasalang ka ni? Nagabon po ngayon. Nagabon ka. Anong ginamit mo pagabon? Siyempre kamot. Alangan man nagabon ka, dila ang ginamit mo. Tuptupan yan. Ala. Muro. Arin ang ginamit mo ngayon. Arin ang ginamit mo. Wala o to. Too po. Aala lang itong kamot. Padatula. Patulon yan. Ikaman. Oy, dawa simple yun talang. Igwa dyan sa barangay, sarong barangay sa Bato. Inda kung totoo man o baka istorya ng barberiro. May nadakop na tulong parabon. May sa mga nagkaharabon ninda, pig-imbestigarang katong tanod. Ano ngayon harabon nindo? May mais, may langka,
may batag. Pila. Tangaring magkaray ngay kamo. Ano po ngayon, sir? Ano ngayon abon mo? Ano po ngayon, sir? Ining batag. Alalala. Tuwad. Uba. Piglaog naman sa lubot katong para abon sa batag. Sige. Dumang ka sa gilid. Uy ka man, panduwang para abon. Anong hinabon mo? Inaabong ko po ngayon, sir. Mais. Tuwad. Uban, bagang flip. O, ito na. Aray ko po. Mahabong ka ba? Di na po. Ika nga ya. Mahabong pa po tabatagman sana. Tarantado ngayon. Gusto mo nga. Umaabong ka ngayon ng iba. Mga arigay mainuragan ka pa. O hindi man pantalo. Ano man yan abong ka ni? Langka po ngayon, sir. Tarantado ka ngayong maray. Ka ngayong kadpid na kadimalas. Tuwad. Ay, malata ng tiro dang nagdurugo sa lubot. Tan mga langka baga may mga tarom-tarom yan. Okay, dapat siguro sa para abo na madakop, dawa minuri dilaro na ang gibo. Cruel na maray na. Napaka-cruel mo, Philip. Human rights. Uragan ka kan human rights. Violations ngayon kan human rights. Mayo man padumananan sa tuyang mga kababayan. Yan nga yan. Violation ngayon sa diretsong pangtao. Yan. Dengan paggibuho ng sa hayop ang kastigo. O ano man masasabi mo kay Mayor Tambong Galunta? Uragon ako. Oh, sa perming tanggal. Mahuba ako. Ngunyan ano? Ay, Suspended ako. pag-abot sa pili dahil hindi daw ako nagpaparintindigan. Maray pa rigdi sa Syudad Caniriga. Aber daw, ano digdi sa Syudad Caniriga? Sige daw. Sabi ka na ibang mga habo na kay Mayor Madin. Oh. Tapos ang iba man, habo man na kinunukoy. Oh. Maray pa nga kita mag-Rex Oliva na lang. Uy, ano si Vice Mayor Rex Oliva, na-interview mo lamang, ma-interview ta daw siya. Kung ano rin dyan. Na isa Martes pa sa mga timingan. Iyo, taara mo, namimiss kan mga taga-iriga, ang boses ni Vice Mayor Rex Oliva sa radyo, madangog man lamang ngayon ta. Dahil man lamang ba kayo nadadangog ang boses ni Vice Mayor Rex Oliva? Dahil nga ngayang nadadangog kung ano lamang ang sayang mga kalakawan ko niyan. Sa kagusto mo man niya madangog si Vice Mayor Rex Oliva kung paano niya man niya tabugaw ng kalaban niya sa politika. Na isa Martes pati sabi karon ng Joey, ma-privilege speech si City Councilor Ros Orolfo. Iyo. Si Simbago ni Laban Kagawad sa Itsil di Maywat kayo. Laban sa DepEd. Ha? Laban sa DepEd. Laban sa DepEd. Pangyayari man na. Ano man ang kasalan kan DepEd kay Vice kay Kagawad Orolfo? Susurugon ni Consul Ros Orolfo ang mga teachers. Ikaw bagang pinapautog mo niyan, ang Departamento kan Edukasyon, digdi sa tuyang nasyon, napakontest. Ining a million flowers bloom. A million Kaya flowers dapat- bloom. Oo, bloom. Kaya dapat niya ang mga eskwelahan, parang bungon ang mga burat, ang mga masita. Kundi na Malaysian ko rin gisyudad kan iriga. Sabagay ni Syudwad man ini na kasuguan kan Departamento kan Edukasyon na pa-contest na dapat kutaan pundo halin sa MOOAA. Kundi ang problema, so mga teachers, iyon naggagastos, nagbabakal masitas, na mga may burat. Kaya ang solusyon man kayo ni, kung talagang desidido, ang DepEd na ang kada eskwela nigdi sa tuyang nasyon mahibugan burat, 1 milyon ang hinahanap na burat sa pa-contest na ini, magtanom nin bugambilya, euphorbia, santan, tayon nga mabinurat. Dahil na pagparapabakalon sa mga teachers nin masitas na kadakol burat, irak man naman sa mga teachers nagagastusan pa. At ang opening kan klase, nagagastos na nga ni sa pagpara palinig kan eskwelahan, nauso na baga kayo ng brigada eskwela. Kaya
tinatanggan yung mga paralinig. Mhm. Na ganyan baga, social distancing, bawal magpara upong-upong, Mhm. na tipon-tipon ng mga magulang. Kaya, bayan pa sa mga teachers, shoulder na lugod ang paglinig kan sa indang mga kapalibutan. Mhm. Iyan ang epitorebilage speech ni Konsyal Ros Orolfo sa maabot na lunes. Sige daw, Mga i-coverage mo daw yan na privilege speech ni Consyal Rosa Orolfo. Oo, importante yan. Makahirap man talaga sa mga teacher. Mhm. Grabe nga yan. Unyang baga pandemic. Tapos pagpaparaarugon pa man kayang kandipid. Sa kaining dipid bagang iniyo, sa Roman ini yung ayon siyang ini kang gobernong question man itong mga dapat naggastos man sa mga giboning modular materials, mga dapat pagtamang mga questionnaire ang ipaluwas ninda sa mga modular ta minsan may mga hapot dang nakakasuka saka nakakauyam asin nakakabuisit asin nakakapakalintar sa pagbasa kan ibang mga estudyante asin na mga magurang saka sa spelling ayaw so na maray. May sa grade 1 sa kinder, sakit. Dahil ka ma-example kung ano itong question na saro na nakakapauyam, ito lang, pati sa spelling. Digdi sa iriga ka ito, iguang national achievement test, nagarumdumang gusto perming champion sa NAT ang iriga. Hokel niya Madjilan. Ano na? Basta nga kung ninapot, saro sa question naman sa social studies, nga Hokel Madjilan. Okay, Badjilan. O nga yan, killed your cellphone. Pangyayari. Please back, Philip. Ay, good morning, Geraray, kay Idol Richmond na Bonibe. Idol, dapat correct minus wrong ang ipagapot mo. Ha, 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 joke lang, Idol. And sabi niya pa, puputulog ka na, Idol. Mangyayari. Oy, yan ang dapat, Idol, nakastigo. Pag nang dila ka, ang dila man ang putulon, Idol. Yung mananggad, ano? Tako na nagkasala mananggad. Ano nga yung kasala ka? Pigrip po nga ko kani. Ano nga yung ginamit kani sa krimen, sa emo? Ini po yung dila niyang ginamit. Bago po ngayon sa iya, putulon ang dila kani. Tayo ang ginamit sa krimen. Pangyayari. Nang suspect niya ngayon, tarantado ni. Inaikong kulog, Idol. Ano ni? Yan ang dapat, Idol, na kastigo. Pag nang dila ka, ang dila man ang putulon. Naikong kulog, Idol. Makulan na para dila ka ini. Makulog na. Naikong kulog, Idol. Kinlang ka na ilalaog sa lubot. Oy, si Hermanang Monica, always listening man. Thank you so much sa Idol Richmond. Thank you so much. Regards sa family. Balikan ta daw si Philip. Philip, yaong ka pa, ilaog mo. Oo, dumansapot kan sa NAT, nga Hokel Madjilan, sa deped sa Siyudad Ganiriga. Ang simbag manda ka itong nagpaparahapot na itong sinabi ka itong proctor ngaya arog na kayo ng simbag kayan ha. Dapat tandaan do. Hokel Madjilan, basta nga letter A. Dahil man sinabi kung sila pula-po ito, kung ano. Or sa basta nga sinapsap. letter A. Baka nakalag sa letter A, bakong sila pula-po, kundi sapsap. Or patay ko. baka burirawan. O anong nakalag sa letter A. Mayo man, basta araw ka kailan simba. Yan na sila achievement test. Anong klase man ang tukdo man kayan? Uy, kakon ikahapot ang lip. Hokel da Madjilan. Pula-pula. Lalong napakaraot. Comedy na bagang mga hapot nun yan. Kaya patan mga eskwela man, mga estudyante, kurtado ng isip. Kurtado mangyayari ka ni sa... Nalalawgaw na mga sa mga questionnaire sa module na pinagtatao. Kung minsan kadakol na din naman kaya ang mga hapot na sinbagon kan mga aki, kan mga eskwela o estudyante
Abang hipog na pa. Oo niya na naman baga. Igwa naman bagang brigada sa pagbasa. Oo. Ano man na yan? Pag seminar, kaya, ay, bakit pag seminar, pag attender pala naman sa press con, seminar, nakakabali na akong pati ako sa teacher ng mga seminarista na. Bastaan ko niyang baga duman, pinagsasabihan ako, dahil nga magsapot. Pag bakong manungod sa brigada Pagbasa. eskwela, saka brigada pagbasa, dapat niya relevante sa hanapot diyan sa bagay na yan. Itong ano to? OEE? Ano to? MOE ba yun? Maintenance, operation, and other expenses and expenditures. Yan, dahil ngayon yung pagkaputon sa mo. Yan. Dako lang yung maliya kaya. Pangyayari. Kung minsan, dahil mo napapaduman sa mga repair. Kanisquilan. Oh. O iba man ang pigdadagusan. Kung minsan, binabakal ng mga pintura. Yung mga pintura pa, mga lasaw. Pangyayari. Sige na, Lip. Kaya- Dialog na daw ng mga anak buhay. Ay pangyayaring buhay. Antes pala na ako magparam tabi karon lang Joey. Sige. Good morning kay Congressman Bitoy. Yan sa Barangay Santa Cruz Sur. Isidad Kanir gatinman kay Robin Kingking. Tapos sa pamilya ni Alex Celeste sa Antipolo, Nabwa, Camarines. Hey, good morning. Sa Indo po ka, boss. Mabuhay po ka mo. Oh, halidigdi sa kuyang location ni Mans Philip Paracena, RPN Radio Ronda. Salamat na maray. Karundang Philip Baracena. May obituary notice bagang pig-abot digdi. Pinapaisi po sa gabos na partidaryo sa amigos e amigas. Asin mga nakakabisto ki Marlon Dacara Flores, 45 years old, Kansuna 4, Barangay La Medalla, Iriga City, na siya nagadan kan August 22, ngunya na taon. Sa iyang bangkay, napapantiyan sa ang sa iyang bangkay napapatintihan sa indang harong ang lubong gigibon sa maabot na ika-28 kan Agosto ngunya na taon. Sa aga na alas 9 sa Our Lady of Salvation Parish, Salvation, Iriga City, asin sa iyang lubong sa Salvation Cemetery. Makibasa man po ni nagkapirang ulit, Diyos mabalos po. Nagapaisi si Beata Dacara Flores. Ina Kanggadan. Tapos sa ropang obituary notice po, yaon digdi. Pinapaisi sa gabos na kapartidaryos sa kaparyentes, amigo, amigas ni Oscar Silva Lucena na siya binawi anakan sa iyang buhay sa edad na 71 anyos. Asin sa iyang bangkay napapatintihan sa indang harong sa Zona 4, Balaygang, San Nicolas, Iriga City. Lubong ipapaisi na sana. Nagapaisi si Robbie Jane Lucena Aki Kanggadan. Sa text taman po digdi sa tuyang text line, may nag-text man, basahon tama daw. Ali po ini sa ay pangyayari man na di man. Sabi bagay digdi, good AM, tumpak ka tama ka. 09-174-79-739. Bueno mga tugang, ang oras alas 10:45 ninaga. Ang oras na nitod kan sa tuyang is mga sponsor ng orgna ni Mayor Jeff Vicenyo kan Baaw, Camarines Sur. Asin iba pa. Idol, pakilagtan na sa mga hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us
Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabua, Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabua, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sani Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon ng bansa habang isinasagawa ng ating lokal na pamahalaan. Prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies. Lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at panatilihing ligtas ang ating mga pamilya. Pag-usayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga-Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Igar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! Abangan! Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments
Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagabulnyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong runay. Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Balik po kita sa tuyang programa. Happy viewing po kay Ma'am Dorothea Ibarita Amanse. Siya po ang Chief Political Affairs Officer kan office ni Congresswoman Josel Portono sa House of Representatives. Duman po sa Quezon City. Good morning. Saruman po siya sa sponsor kan misa sa radyo for Peña Francia Fiesta 2021 digdi po sa RP and DCKI. Thank you so much po kay Ma'am Dorothy Ibarita Amanse. And sa iba pa pong mga impormasyon, mga tugang, ini pong sa tuyang mga motorista maugmang maray, matapos na ibalik na digdi sa LTO kana sa Ropang Aldao ang inspection pati na po ang mga pa-emission test kan sa indo mga bihikulo na ma-restro asin ma-renew kan sa indo pong registration dyan po sa LTO sa Irigas City. Sa tabang po yan ni Gobmix Villafuerte, kan surat po siya, apilar, kay Secretary Tugadi kan Department of Transportation, na dahil po gibo na mandatory, as in dapat maibalik, grabe ang pagsakit ngunyan. Build tightening po kaya, build tightening ang nangyayari. Higot sinturon ngunyan ang mga tao, apektadong maray dahil po kang COVID-19. Kaya dahil dapat pasakitan, sa tuya pong mga kababayan. Kaya Diyos mabalos kay Gobmix Villafuerte dahil sinuratan niya si Secretary Tugadi, suspendido giraray ang
inspection, emission test, duman sa private motor vehicle inspection center sa Banwaan kan pili. Kaya balik kita na mga motorista, lalo na sa mga light vehicles, sa pagparisto kan sa tuyang mga bihikulo, sa LTO iriga na mga inspeksyon asin po sa mga pagtaraid kaning emission test center, ipa-emission ang sa indong mga bihikulo. Salamat na maray kitugadi. And Kigob Migs, Villaperte. 5 minutes na lang po natatada antes kitang paaram sa programa. Ngunya na pang Biyernes na edisyon. Madali na naman po ang filing kan Certificate of Candidacy. Pinawi kan Commission on Election ang pangamba ng publiko na may mangyayaring dayaan sa 2022 national and local election. Ina ay matapos inaprubahan ng Comelec Bank ang Notice of Award sa F2 Logistics upang mag-deliver ng election supply sa susunod na halalan. Sa eksklusibo pong pakikipanayam kay Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon ng CNN RPN Manila, sinabi nito na hindi nila maaaring ipawalang bisa ang kontrata ng logistics firm sa kabila ng kaugnayan nito sa Davao businessman na si Dennis Uy. Ayon kay Guanzon, hindi sapat na dahilan sa pag-disqualify sa 1.61 billion pesos contract sa dahilan na major campaign contributor si Uy ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bukas naman anya ang Comelec sa mga election na watchdog na magbantay sa pag-deliver ng election paraphernalia. Alat daw, taga rumay nagkukul sa tuya. Simbagong ko lang ini po. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan.